Azul fell-akent, azul fell-awen, encore une fois, je suis de retour. Akkagi, c'est les vidéos comme, hein, akken twalam ces derniers temps, je ne peux pas faire de live. C'est pas de ma faute. Allah ɣaleb, c'est Facebook, c'est pour bientôt. Normalement, à partir du 27, je peux reprendre mes lives le plus normalement du monde pour faire passer le message. Am akken i d-nebda amennuɣ, ilaq ad t-nkemmel. Ma tebdiḍ ccɣel, ilaq ad t-tfakeḍ. Akken qqaren. Alors, ass-agi, j'ai un message vraiment dur, dur, dur à passer. Yiwen umilitant structuré, un militant important di le mouvement-agi, les terroristes-agi n le MAK. Wagi, d Ḥedduc Zellal. Ḥedduc Zellal-agi, aytmaten, iḍelli ixdem-d un live, yuɣal-d ar txidas-ines, comme d'habitude. Un hypocrite, il restera toujours un hypocrite. Il a parlé de moi, comme tous les makistes, yeɛni, hein, lgirra teṭṭerḍeq, ilaq ad tkemmel. Ad nẓer, à la conclusion, ad nẓer anwa i d argaz, anwa i d mmi-s n tfamilt, anwa i yenzan, anwa i d aḥerki n tmurt taqbaylit. Avec le temps, laisse le temps au temps. C'est comme ça que je vois les choses. Alors, amdan-agi, je lui ai adressé un message, akken i t-yebɣa kan wul, et sans rajouter un mot, que la vérité. A monsieur Ḥedduc Zellal, le cadre du MAK, neɣ le cadre des toilettes, neɣ n tewwurt, ur ẓriɣ ara. Ili-k d le cadre anda tebɣiḍ. Mačči kan fell-i, c'est tout, mačči f Leqbayel. Wi k-yewwin le MAK? Ad k-d-fkeɣ même la date melmi k-wwiɣ. Wwiɣ-k am teslit. Wwiɣ-k le 5 mars 2018, effectivement. 2018. Le 5 mars 2018, l'anniversaire n Mass Aserwal-inek. Akka, tettḥellileḍ-iyi awi ad d-issineɣ Mass Aserwal. Qbel ad naweḍ lqahwa-nni, ar Ssaɛdi, di dixième i yefiti son anniversaire. Tceɛleḍ times, ilaq anda ad d-tafeḍ ad s-d-tawiḍ abuki de fleurs. D ayen yelhan, bien, c'est une question de respect. Je suis pas contre. Wwiɣ-as-d abuki de fleurs, wwiɣ-k, je t'ai présenté, seg wassen yenza ucekkar-ik. Seg wassen di le MAK ar ass-a. Ça fait tesɛiḍ 3 ans kan di le MAK. Ur neqqar ara i lɣaci 6 ans, 7 ans. Non, non. 3 ans di le MAK. Tuɣaleḍ dinna d zzaɛim n tmurt n Leqbayel. Keččini, tu t'es rien du tout. Ulac, ulac akk. Ddaw ṣifer, ddaw zéro. Taḥt zéro, gaɛ. Ay. Ansa ak-t-id-bduɣ tura? Yiwet, yiwet kan. Ass-agi ad k-d-serseɣ ayen i k-ilaqen. Après mi k-présentiɣ i Mass Aselway, Ferḥat Mhenni, akken i s-teqqarem kunwi. Mais d'accord, qu'est-ce qui s'est passé? J'ai prévu le 20 avril ad nekcem akk ar tmurt pour soutenir nos frères. C'est moi qui avais pris cette initiative. Nniɣ-awen ad neččar l'avion ad nruḥ. Ka? Ini-d d lekdeb ma d argaz i telliḍ. Dagi, de ce côté-là, ce jour-là, pour une fois de ta vie, t'as été honnête. Kemma tiliḍ honnête, ad ak-t-id-iniɣ. Greɣ-d tiɣri, di les lives mazal-iten, les lives-nni. Nenna-d ad nruḥ ar tmurt. Ayaw, ad nréservi tous dans le même vol, ad neṭṭef akk le même vol, le 20 avril, ad nili à côté de nos frères, di Tizi Wezzu, neɣ di Bgayet, neɣ di Tubiret. Kunwi teqqarem-d Bgayet, Tizi Wezzu. Kan ttsedduɣ Tubiret, axaṭer nekk d Tubiret. Voilà, nekk d mmi-s n Tubiret. Win yebɣan yebɣa, win yugin iɛedda-t ṛṛay. Ẓriɣ ar i d-nniɣ awal-agi. Le régionalisme la txeddmem akkenni, wellah ma ilaq fell-awen. Bon, maɛlic. Nger-d tiɣri, asmi nruḥ ar l'agence de voyage di Barbès ar Kader. Acḥal i d-nufa iman-nneɣ? Nufa-d iman-nneɣ à deux. Ala kečč i d-iruḥen, yiwen deg-sen ur d-iruḥ. Auparavant, acḥal umi nniɣ si les cadres militants-agi n le MAK? Akken ma llan, ulac win umi nniɣ ara, ay heggi iman-ik ad tedduḍ ar tmurt, ad nruḥ, ad nruḥ, ad nruḥ, ad nruḥ, nuɣal-d neɣ ur d-nuɣal ara, ad nruḥ. Ala win ak-yinin, ah, Amiruc, tameṭṭut-iw d taxeddamt, i yettɛassan igerdan. Amiruc, nekk d axeddam, ma ruḥeɣ, ad yi-d-yesṭixer umɛellem. Amiruc, yemmut-iyi upaspuṛ. Kul yiwen tasebbi d-yufa. Nufa-d iman-nneɣ devant l'agence de voyage, nekk akked Ḥedduc-agi, à deux témoins de l'agence de voyage Kader. Nubini Douala, Nat Douala, s umi ssawḍeɣ sslam d aḥmayan. Je me suis vraiment senti vraiment bête. Oh, wagi d le mouvement, d arraw n tmurt kan i yettruḥun d asfel. Kunwi tout le monde à l'abri. Ṣaḥa, j'ai abandonné l'affaire. Truḥ, le 23 juin. Nenna-d Maǧid Ɛeggad, ad nexdem un concert en hommage à Matoub. Ruḥeɣ-d, teddiḍ-d akked-i, yedda-d yiwen, d ameddakel-ik, yedda-d yid-neɣ. L'hommage-nni ur t-nexdim ara. D'accord, tenniḍ-d même i lɣaci belli ur nettwaḥbes ara di, nekk ur ttwaḥebseɣ ara di l'aéroport, teskiddibeḍ, comme d'habitude. Kan d argaz i telliḍ ad d-tiniḍ uma tidet, les témoins mazal-iten. Bon, maɛlic, ça m'est égal. Ça, c'est les paroles des adolescents, je prends pas en considération. Rek d-uɣaleɣ kan à la réalité. Mais, le problème, il est où? Asmi d-nuli, asmi d-nusa ad nruḥ, acu d ak-nniɣ? Nniɣ-ak, toi et moi, ni bonjour, ni bonsoir, ni awer timlilit, à vie. Acu yexdem aytmaten wagi? Wagi qui joue le kabiliste zeɛma. La dernière quinzaine, bac akken ad nruḥ, deg lweqt-nni, j'étais fiancé avec une jeune fille dagi di tmurt, c'est normal, c'est le moment, bnadem doit faire sa vie. Taqcict-agi tessawal-iyi-d meskint tout le temps, ur d-ttas ara, ur d-ttas ara, ur d-ttas ara, nniɣ-as t'as pas à me commander. Werɛad nezweǧ pour le moment, et t'as pas à me commander. Nekk ma d-nniɣ lḥaǧa ad tt-xedmeɣ, ad tt-xedmeɣ. Ulac akin neɣ akka. La marche arrière terreẓ. Asmi twala meskint, iɛedda-tt ṛṛay, tettwali-t di les lives ihedder-d fell-i lweqt-nni ayen ilhan, truḥ tessawel-as. Tessawel-as aytmaten, iḍewwer-as-tt akken nniḍen. Nekk ad bruɣ, ad kem-aɣeɣ, nekkini akka sɛiɣ les messages, kayen ad d-qqareɣ akk prouvé. Kullec, la, tayen, ɛuhdeɣ-ken s Rebbi, s idammen n teqbaylit. Ayen ad ddreɣ akk di ddunit ur d-ufim ar ɣur-i ameslay n lekdeb. Akka. D acaqur. Tɛedda tenna-yi-d, tenna-k ma tḥesbeḍ winna d ameddakel-ik, tu te trompes. Ah, s acu yellan? Akka, tenna-k ssawleɣ-as s tuffra-inek, i d-yenna, i d-yenna, tenna-k iḍewwer-itt akken nniḍen, tenna-k reggmeɣ-t, dayen, teddez tebrez. Nniɣ-as yeɛṭi-kem ṣṣeḥḥa imi d as-tessawleḍ en mon absence, vraiment, c'est pas gentil. Ok. Bon, maɛlic. Tenna-k neɣ ssawleɣ-as di leṣlaḥ-ik, ǧeɛleɣ d aḥbib-ik, il va te retenir, ur d-tettaseḍ ara. Nniɣ-as lukan ad d-yas, lukan ad d-yekker baba, ma yenna-yi-d, ur qqim ur ttruḥ ara, nekk ad ruḥeɣ. Voilà, parce que la décision est prise dans ma tête, c'est comme ça. Ad ruḥeɣ, je vais être parmi mes frères le 20 avril. Point. Dayen, xlaṣ, ulac akk win i ibeddlen ṛṛay. Ɛeddaɣ ddmeɣ téléphone, sawleɣ-as dagi une semaine qbel ad nruḥ. Nniɣ-as, d lɛib fell-ak acu akka txedmeḍ akkagi. Ǧǧiɣ-t akken. Yeǧǧa-yi-d aytmaten, tura akkagi sɛiɣ akter 50 les messages. Nekk mačči d argaz, ḍelmeɣ-k, semmeḥ-iyi di leɛnaya-k. Yaweḍ almi i d-yenna, ad awen-t-id-sɛeddiɣ le message-inu autrefois, yenna-k awi s asif, wwet-iyi ma tebɣiḍ ad iyi-tewteḍ, neɣ-iyi ma tebɣiḍ ad iyi-tenɣeḍ, stahleɣ kter n wakka, nekk mačči d argaz. Ala, nniɣ-as acu as-xedmeɣ i lmerxes am wagi? Acu as-xedmeɣ? Ǧǧiɣ-t akken. Ma asmi d-nusa, leḥqeɣ-d ar tmurt, yeḍra wacu yeḍran, une manipulation inimaginable, ixleq-d yerɣa uxxam, ixleq-d akk kra n leɛǧubat, ugadeɣ, paf, paf, vite fait, ruḥeɣ. Ur keččmeɣ ara di les détails-agi, parce que ḥkiɣ-ten-id déjà, mačči ad ttɛawadeɣ mille fois la même chose. J'étais suivi par une voiture, nekk akked gma nerwel, xedmeɣ akkagi, ufiɣ-d une astuce, ffɣeɣ par la Tunisie, uɣaleɣ ar Paris. Ur ttwaṭṭafeɣ ara nekkini, akka. D'accord. Jusque-là, c'est très bien. Seg imiren, ɣelqeɣ-as les vannes, ur s-heddreɣ, ur yi-d-ihedder, ula kra yellan, il a tenté de revenir vers moi. Nniɣ-as, awah, nekkni taqbaylit-nneɣ mačči akkagi, nekkni on n'est pas des chiens. Nekkni, ma d-nini awal, ma d-nini awal d awal, mačči d aserwal. Ṣaḥa. Tɛedda. Après, yuɣal yekkat-iyi toujours par derrière, avec des messages, il a créé tout un groupe pour attaquer Amirouche. Netta seg imiren, ur yeḍliq ara ar ass-a. Yettɣimi toujours dans l'ombre, yettceggiɛ-d imeddukal-is. Il s'est mis en contact avec une personne qui est impliquée dans mon kidnapping en 2019, wagi d mmi-s n taddart-iw, il est du Rachad. Xaṭer ayɣer? Ḥedduc-agi, ma d argaz, ad wen-d-isɛeddi les lives i ixeddem en 2016. Ma yuɣal tura d aqbayli xir n leqbayel, xir-nneɣ, ad ɣ-d-isɛeddi kan les lives acu ixeddem en 2016. 2016, ixeddem les lives n tedyanit, la manipulation pour le mouvement islamiste. Mais remarque, tura, bon, tout le monde sait la drague yellan entre le MAK et le Rachad, tout le monde sait. Il y a que ceux qui sont vraiment ignorants, bêtes, ur fhimen ara de quoi il s'agit, mais nekkni neẓra. Nekkni neẓra acu d-iteddun ar la Kabylie. C'est pour ça qu'on est acharné comme ça. Neẓra le danger d-ileḥḥun i Leqbayel, ama si le MAK, ama si le Rachad, nekkni neẓra-t. Neẓra tout ce qui se passe, neẓra akk acu d-yeḍran, neẓra amek i d-yeḍra. Bon, sans rentrer dans les détails. Nekkni annect-agi, nekk, moi, personnellement, annect-agi ur t-qebbleɣ ara. Le malheur ad d-yeḍrun i tmurt n Leqbayel ay d-yeḍru i nekk. Je préfère d nekk ay iruḥen. Au moins azekka, lḥemdullah, mi jebdeɣ iman-iw tura, j'ai déclaré la guerre à ce mouvement, comme ça, demain, azekka, ur ttxelliṣeɣ ara. Azekka ur d-iteddu ara yisem-iw gar wigad-agi. Xas ad ttwargmeɣ ass-a, xas ala irgazen i yettwargamen. Parce que qerḥeɣ-ten, parce que j'ai démasqué ce mouvement. J'ai démasqué ce mouvement. Moi, je sais le vrai visage de ce mouvement. Anda i yebɣa ad yawi tamurt n Leqbayel. Ẓriɣ anda yebɣa ad tt-yawi. Lḥemdullah. Échec sur échec. Échec sur échec pour ce mouvement di la Kabylie. Leqbayel, ils sont loin d'être bêtes. Leqbayel, ils ont compris de quoi il s'agit. Ẓran d acu-ten lɛibad-agi. Alors, monsieur, iḍelli, ixdem-d live, acu d as-nina? Ini-as a Leqbayel, ad aɣ-d-inim anwi i ad d-yalin di live, ad aɣ-d-inin les chantages awen-ixeddem le pouvoir algérien, le pouvoir actuel. Pour semer toujours la haine di tmurt n Leqbayel, i wakken ad d-kkren. La stratégie-agi nessen-itt, neɛya deg-s, le disque-agi d aqdim, nessen-it. Parce que ẓran belli tura, Leqbayel, ur sen-iruḥ ara akk lbabur di le mouvement-agi. Walan, poussin les jeunes ad kecmen ar lḥebs exprès pour créer un soulèvement, ça n'a pas marché. Walan, yeḍra-d wacu d-yeḍran, sans rentrer dans les détails, je laisse la place à wigad yesɛan plus de preuves sur ça, mais vous inquiétez pas, oh, kulci ad d-yers ar ṭṭabla, aṭas ara yeqqimen bouche bée. Aṭas ara yeqqimen bouche bée. Llan Iqbayliyen d Teqbayliyin ixeddmen ɣef lecɣal-agi. Llan, llan, llan. Kulci ad d-yers ar ṭṭabla. Tanekcumt-agi akk leḥbas, les jeunes msakit innocents qui ont rien à voir avec ce mouvement manipulé, uma yeznuzu Ferḥat Tirga, ad keččmen lḥebs. Ur ččin, ur swin msakit, ur nɣin, ur ukiren. C'est juste parce que asen-iqqar l'indépendance, c'est pour la semaine prochaine. C'est très grave. D'accord, tura il fait tout pour manipuler la Kabylie par le biais de ses militants, am wagi, am Ḥedduc-agi. Alors, iḍelli, yenna-yas ad aɣ-d-inim les chantages ad txeddem le pouvoir. Le but, c'est toujours de casser Amirouche. Amirouche d aḥerki yenza. Aḥerki d kečč. Kečč. Aḥerki d Ferḥat Mhenni. Aḥerki d les militants-agi-nwen. Xaṭer lukan tellim d irgazen. Nekkini d mmi-s n winna irefden leslaḥ contre l'État algérien en 63-64. Mais par contre, en pleine bataille, en pleine guerre, asmi d Lmerruk iẓdem-d ad yawi Tinduf, baba akked Muḥend Welḥaǧ d Lḥusin Ayt Ḥmed, nnan-as cessez-le-feu. Il y a pas de guerre entre nous. Maintenant, c'est l'ennemi. Kunwi, le moment tamurt taqbaylit terɣa, teẓram. Leɛǧeb yeḍra. Din i truḥem, tamurt meskint tettsufri dans le chaos. Leqbayel ur ẓrin ara meskint acu asen-d-yeḍrun, din i truḥem akked Lmerruk ad aɣ-d-tewtem. Ad d-tewtem atmaten-nwen. Din i tezzenzem la Kabylie. Din i tezzenzem la Kabylie. Trois wilayas pour 45 wilayas. Qrib yeḍra uxeṣṣar deg watmaten-nwen, yerna ass-agi mazal-iken tesɛam lkuraǧ ad d-teqqarem kunwi d Leqbayel. Ma d tagi d tirrugza, awer tesɛuɣ tarrugza am tagi. Terram la Kabylie dans un piège très, très grave. Vous avez créé la haine de 45 wilayas contre trois. Ur ẓriɣ ara les Kabyles-agi s wacu ad tettzuxxum akkagi, zeɛma msakit tebɣam ad ten-tawim ar wasif, s wacu zemren ad dafɛen ɣef yiman-nsen, a lukan teṭṭerḍeq. Lḥemdullah ya Rebbi, llan les sages n tmurt taqbaylit, n tmurt tazzayrit, qui ont calmé cette situation dramatique, très dangereuse pour nos frères et sœurs iqbayliyen d teqbayliyin. Tewwim-ten ar ubaṭwar, ad mmezzlen msakit. Tu peux rien faire devant 45 wilayas. Ya Leqbayel, ya Leqbayel, ur nefhim ara amek ara lḥunt temsal. Réveillez-vous. Wwin-ken ar lgirra. Lḥemdullah salamat. Akka. Ass-agi, nuɣal-d nekni d lḥerka. Kenwi d irgazen. Igad iruḥen ar les chaînes marocaines, ad d-regmen les Algériens, am akken i tura nekni nesɛa une armée, nesɛa leslaḥ, nesɛa s wacu ndafeɛ. Devant les 45 wilayas, txelqem-aneɣ-d la haine ur nelli ara. Voilà la réaction des Algériens, comment ils étaient solidaires avec leurs frères kabyles. Asmi tella, asmi tecɛel tmest. C'est beau. C'est magnifique. Iɛedda-ken ṛṛay. C'est un échec. Votre plan stratégique est devenu un échec total pour vous. Voilà, voilà la vraie vérité. Voilà le vrai message qu'on devrait faire passer aux Algériens et aux Kabyles en général. Dayen, teqqimem Bucbin. Yuɣal uselway-nwen alammi un gamin de 3 ans d-iqqar ameslay am wagi. Ur tettet ara lmakla i wen-ttawin waɛraben, axir ad wen-d-rren rraj daxel. Atan tenger la Kabylie. Truḥem ad tt-tessengrem, ça n'a pas marché pour vous. Tout simplement, il faut assumer cette défaite. Il faut assumer cette défaite. D aya. Tura ceggɛen-k-id keččini akked kra n yiɣyal am kečč pour traiter les vrais hommes de la Kabylie de traîtres. Eh ben, les traîtres, c'est vous. Amezruy akk lḥaseb azekka. Xas regmet ass-a, mais amek ara wen-d-yas uzekka? Ka ttxemmimeɣ ɣef uzekka, amek ara wen-d-yas. Tura, asmi tewweḍ ɣer lecɣal-agi, waqila ttqadareɣ iman-iw, ttqadareɣ Leqbayel. Lukan d argaz i telliḍ, am Si Ḥedduc Zellal, hder-asen ciṭṭaḥ i Leqbayel-nni, ḍleb-asen-d ssmaḥ i wigad-nni, i teqcicin-nni tiqbayliyin umi tettpromiḍ lmaryaj, umi tettceggiɛeḍ les photos ɛeryan, semḥet-iyi atmaten ɣef wawal-agi, d les vidéos ɛeryan. Akka, ad t-id-ihder ɣur-i, non? Ad t-id-publier. Les messages i yi-d-teǧǧiḍ i nekk, ad ten-id-publier. Anwa i d aḥerki, anwa i d arxis? D kečč neɣ d nekk? Anwa? Terreḍ drapeau n Ferḥat Mhenni, mačči drapeau kabyle, ur yaweḍ ma d win drapeau kabyle. Terreḍ drapeau n Ferḥat Mhenni derrière toi, txeddmeḍ les photos am tigad-nni, tceggiɛeḍ i teqbayliyin. Tmatel les photos-agi, kkren-d kra n werbaɛ, tiqcicin fkan-asent les photos-nni, les vidéos-nni, kkren-d ad xedmen axeṣṣar. Ruḥen-d ar ɣur-i, msakit ttqadaren-iyi, tanemmirt-nsen tameqqrant, akaɛmirruc, tura ma d-npubli akk lecɣal-agi. Ma d wigad-agi d les militants, ay ttnaɣen ɣef teqbaylit si Fransa, akka i ɣ-d-ceggɛen i tullas-nneɣ. Nniɣ-asen ala aytmaten, rǧiw ciṭuḥ. Nniɣ-as fket-iyi-d les vidéos-agi, mi ara uɣaleɣ ɣer Fransa, ad tent-fkeɣ i Mass aserwal-nsen, ad tẓer acu yettxemmim ɣef ccɣel-agi. Ma d wagi d lmilitantisme, ma d wagi d amennuɣ, ma d tagi d tirrugza, ma d tagi d taqbaylit. Fkan-iyi-tent-id msakit. Nekk uliɣ-d ɣer Fransa, qqimeɣ 3 ayyam kan, neɣ 4 ayyam, j'ai pas eu le temps de le voir. Bac pour lui transmettre le message des jeunes kabyles, acu ad d-qqaren. Jemɛeɣ-tent les vidéos-nni. Jemɛeɣ-tent, jemɛeɣ les messages i d-iǧǧa i nekkini, mi d-iṭalab ssmaḥ. Wagi tura l'hypocrite-agi. Iḍelli, il m'a traité nekkini, il a traité Acer Ḥenṭa, il a traité d'autres, de KDS. Lukan tessineḍ d acu déjà, ici d'abord, la définition, c'est quoi un KDS? Moi, je préfère plus un KDS que des assassins comme vous. Vous êtes des assassins au sens propre du terme. D tazmert kan i d awen-tt-yekksen, parce que la Kabylie n'est pas avec vous. Lukan tesɛim 5% deg Iqbayliyen d Teqbayliyin. À vos côtés, aṭas Iqbayliyen d Teqbayliyin ay yemmezlen, pas loin du live. J'ai enregistré ton live, il est très intéressant. Pas loin de la semaine dernière, txedmeḍ live, tenniḍ tura d lawan ad nɛeddi s akarṭuc. Wagi, ameslay am wagi, ini-d keččini fait pas partie du terrorisme. Ttaṭṭafeɣ akk les lives-nwen. Akk! Atan nniɣ-awen-t-id ass-a. Ulac win yettḥerriken. J'ai chargé des gens à vous suivre à chaque dérapage, elle est là enregistrée parce que ḥwaǧeɣ-t. Ḥwaǧeɣ-t. Parce que azekka ma d-inṭeq yiwen, ad s-t-id-ḍeggreɣ en pleine gueule. Ax, tnay wigad-nni tettsutuniḍ akken a lmal. Tfehmeḍ akka? Ma d nekk akked-k, toutes ces attaques-là, compris ta complicité avec Ben Aqdi, Abdallah, t'inquiète pas. J'espère kan ad d-tkecmeḍ ɣer tmurt. Notre rendez-vous ici. Ici, ici, ici. Nekk mačči d aṛumi bac ad k-carɛeɣ di Fransa, ad k-carɛeɣ da. Dagi, a talqeḍ, a tawqamum, justifier tes vidéos. Am kečč, am yigad yellan am kečč. Ur wen-ttserriḥeɣ ara, vous pouvez être sûr. Jamais ad awen-serrḥeɣ. Vous m'avez fait beaucoup de mal. Vous avez joué avec ma vie. Des menaces de mort. Vous avez insulté mes parents. Vous m'avez traité de tous les noms. Ma semḥeɣ-awen, yemma mačči d taqbaylit. Ma semḥeɣ-awen, baba-nni yeɣlin deg udrar, ur d-yeǧǧi ara argaz. À la vie, à la mort. Nekk akked-wen akka. Xaṭer tɛewwlem-d ad tessengrem la Kabylie pour faire plaisir à un raté de société. I ifelqen akk Iqbayliyen sur le plan politique, bac ad yidir kan netta, bac ad existi kan netta, d le roi n tmurt taqbaylit, nekk ur ken-ttaǧǧaɣ ara ad tɛeddim. D nekk i d aneggaru, i d nekk a wen-iɣelqen tawwurt, lḥemdullah tawwurt ɣelqeɣ-awen-tt. Les vrais militants sincères, ils m'ont écouté, jebden akk iman-nsen. Tenniḍ-d leɛca s uqemmuc-ik, tenniḍ aṭas i ijebden iman-nsen. Grâce à moi i jebden iman-nsen. U mazal ɣac ad jebden iman-nsen. Mazal. Ma tǧeɛlem, vous allez me faire vibrer avec vos faux comptes. Jamais de la vie. Vous avez créé 46 faux comptes en mon nom, kan. D'accord. Tebɛeɣ-ken armi tuɣalem akk d leɛmiruc. Le fait que tu portes mon nom sur ton Facebook, c'est déjà listiɛmar. C'est du colonialisme à distance. Ccah, la preuve, jamais signaliɣ yiwen deg-wen, ǧǧiɣ-ken. Xir ur s yisem-iw. Ad txedmem akk les pages Ɛmiruc, ad tɛeggḍem akk, akkagi weḥd-i, weḥd-i ur d ay-tezmirem ara. Ad tura wen-ɛeddiɣ à une vitesse supérieure, c'est ma dernière vidéo anda d-répondiɣ, teqqareɣ ara yir awal. Yiwen uvirus am kečč. Akka. Qu'à partir du 28, on a adhéré à une vitesse supérieure, il va y avoir des surprises très importantes. Il va y avoir un travail de fond pour notre Kabylie de demain, pour notre Kabylie algérienne. Akka. Anda tecbeḥ lxedma s uzdi lqedd. Ma d kunwi, nekk aql-i da, ad ken-ttṛaǧuɣ melmi ad d-tkecmem, ad nemsefham devant la justice de notre pays. Yaxi, un proverbe dagi yeqqar: notre linge se lave en famille. Ula d akk ur ken-ttcaraɛeɣ ara di Fransa, ad ken-ttcaraɛeɣ da. Tura ma d-leḥqeḍ ar dagi, ad d-justifiyeḍ akk, am kečč am imeddukal-ik. Ayen akk i d-tennam fell-i, les publications akk i txedmem fell-i, les menaces akk i txedmem fell-i, ḥasbet-iyi-d fell-asent dagi. Ma tefka-yawen ddewla lḥeqq, aql-aken trebḥem. Voilà, d ayagi. Mais je vous attends avec un bouquet de fleurs. Je vous promets. Mes chers frères et sœurs, je vous souhaite une excellente nuit. Rendez-vous à partir du 27, la page ad d-tuɣal, ad nernu ad nsiqsiḥ taswiɛt akken ilaq. Iḍ ameggaz, tirga lɛali ay atmaten.